Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni lungdamna Lai Siangtho Luke a khan lian 18, a tang 35 pan 43na ciang i sim hi. I nuntaknate ah kamsiatnate, lungzinnate i phulkhak tak ciangin ah Pasian in ah amah a it a umte hong taisan ta hi. Pasian in eite hong it nawn lo hi. Pasian om lo hi cih zah dongin ah i ngaihsun kha thei hi. I thungetnate i ngah loh tak ciangin ahi zongin, i lamet bangin nate hong pian loh tak ciangin ahi zongin, Pasian tungah i upnate zong hong hawi in ah puk thei hi. Pasian in kei hong don nawn lo maw, hong nusia ta maw ci-in ah i umkhial thei hi. Nuntakna ah lunglen khuangaihna, guallelhna, cihmawh zawngkhalnate i tuah tak ciangin ah Pasian a om takpi mah hiam ci-in ah i lungte hiangin ah Pasian nangawn um zo nawn loin ah mittaw i bang thei hi. Hih bang khimzingnate sungah mittaw bangin ah i omna ah i lametpi pen, i deih pen, i lunggulhpi pen in ah khuamuh kikna ahi hi. Tua khimzinna, tua haksatna panin ah suahtakna ahi hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah mittawpa in ah khua mu kik hi. Bang hang hiam cih leh amah in ah Topa Jesu pen um in ah a thu ngai hi. Mittawpa in ah khua mu lo hi. Ahi hangin ah Topa Jesu thu za in ah um hi. A muhna tawh hi lo in ah a zakna thu bek tawh Topa a um ahi hi. Um ahih manin ah Topa Jesu kiangah, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in, ci-in ah a kiko hi. Hih bang kiko tak ciangin ah mite in ah a daih nading, a ot nawn loh nadingin ah thu pia in ah, tai in ah kham uh hi. Ahi hangin ah amah in ah a ngeihzaw in ah a kiko semsem lai hi. Mittawpa i upna pen kip mahmah, kho mahmah hi ci-in ah eite in ah i mu hi. A kip a pam a om mite in ah bangzah ta in ah ama i upna khaktan in ah nawngkaisak in ah om uh hangin ah khaktan zo lo hi. A upna meikuang pen sumit zo lo hi. Mittawpa in ah khua a muh kik theih nadingin ah, Topa aw, khua ka mu kik nuam hi, ci-in ah upna tawh Topa kiangah hangsan takin ah hong kiko hi, hong ngen hi. Tua ciangin ah Topa in ah, khua mu ta in, na upna in nang hong hon khin zo hi, ci-in ah a gen hi. Topa Jesu mai-ah hih mittawpa a tun tak ciangin ah a mittaw lai veve hi. Topa a muh ngei loh hangin ah a zak ngei thu bek tawh a um ahi hi. Tua zah upna kip a neih manin ah a mit in ah khua a mu kik hi. I nuntaknate sungah i tuahkhak kamsiatna, haksatna, gentheihna, khimzingte in ah meipilom bangin ah khua hong mialsak ding hi. Khua hong zingsak ding hi. Siangtakin ah khua hong musak lo ding hi. Tua meipilomte nungah, tua khimzingte nungah Pasian om takpi hi. Mittawpa mah bangin ah upna kip i neih ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh upna kip in ah Pasian i muh nading khuavak hong pia hi. Upna kip in ah hih khimzingte, uplahnate, lunghiangnate pailet zo hi, kantan zo hi. Upna kip in Pasian in hong za lo, hong don lo cih ngaihsut khialhnate vat mai zo hi. Tua ahih manin ah Misiangtho Augustine in ah bang gen hiam cih leh, upna i cih in i muh loh thu upna ahi hi. Tua i thaman in i upna thu mu in nopsakna ngahna ahi hi, ci-in ah na gen hi. Tua mah bangin ah i nuntaknate sungah hih khimzingte, lunghiangnate panin ah suakta in ah khua a mute i hih nading, Pasian i upnate kiptakin ah i letzawh nading, Pasian i upnate i khahsuah loh nadingin ah nisim nuntaknate sungah tha la in ah hanciam ni.